Bandolo o Kristo Yesu ndedindolo na musango ba be dongolasu o dinala tete muna na mudi musangi. Amen. O nyola jowe lasu labonbwa wenge dimala olanga o kalataminia epasi elondebe nei miemba botia mwaba na tena mwaba na samba. Nde biana di malangamo esele biso di longe mun mwenge bwambwa di pita Yesu enyam bebe abeba na mwalalo na mitano. Bwambwa di pita Yesu enyam tata nalodi de na mutan nenu sungabe nu posobe ne munaloba na tondobe mulango mwamu na mwenge mwamu osesa Yesu musungeda mulango mwamu na mwenge mwamu osesa Yesu musungeda sipse lanyolo se munienge miso mambape men binyenge angeli poi nyotelemba biala bandolo doile soka mulango mwamu na mwenge mwamu osesa Yesu musungeda mulango mwamu na mwenge mwamu osesa Yesu musungeda. Amen. Minia bepasi benei miemba botea mwaba otenetela bena amunam senga bialabam lambeto obetopedi bam osi sumwa misomongo oten kumbemo onjiba mulema mongo ebanja bende longe laba bama kusemo be ma bola nyola bunyese jalabwa tata mulema mongo buka mambo mese ebanja otende longe di mabusano mudumbu mongo musibe mampong tobe popo bongo besibe balo bangu misomongo mombwe nasim be popo bongo ba miso pe be popo bongo ba miso be temene ngea dangwa ongeani tem bake sula londolongo osiombo omomto di mose ekape mwende mongo na bobe. Amen. Bona tete na bona yeye ingusa miemba nde dibeno pibwa malea onyola epola mlema ulongela moto nde na mwenya mwe yala loba botea mumwemba mwa boso dilangino mpuli mwa motadibie
mwende na mubole biso epolo onongo ala Yehova muenia edingele biso nyainyena miso masu mabe uten poko poko nge aple kwa lena bitiledi jali mona iwie nde na di kombe pemo o njiba milema masu onyola nje o nyola na ala loba nde yelunge ala loba monde lunge nu penyina nu ben mo monde aben lunge o di janda nu na nu nyale di mo na mbale o tete na o aben jala bwam onyola unyese ilangi pete ne miemba mabupe mene mwinya mwa ye ala Yehova monde mongwana mudumbu usipasele lubango ipopo beti kebena kengenge totanga disipimbeya na mwende mwasu jeke mo onongonge ya bubi ndi bandolo na plande ulondo mongele masu o mwimba mulonde mwaba na milalu yene be mdi umpepe na mende timba o mine bakwala tena tata mulema mongo buka mambo mese ebanja otende longe di mabusano ebanja otende longe di mabusano bona tete na bona yeye bakwadi te mulema owana nika nyinde tobo tobo mota sunya tete nde ala mlema ebote dinde na dilambo di madipe otete na su yete na bama wonsane mulema mwa muson mwe biso tete nde na mulema mota sunya tete nika nde mudi keyende onyola na mongele masu takasu lambo lasute lena di matukwe tom nyengende mumalondo yen elongi emabela bena mulema ojumba nyaya tobo tobo nyainyena ye elongi nde ye ka elongi yena ema sambwele ebe mongele masu ebe bongo bwasu ala ima bise so bisona di sabangane mo di tate mo ebanja mongele mabobe maso dite biso o mulema mu mayuka ndebuka na nika ima tutele pende biso obola mambo mabobe ndeke lunge di bende nyaina nyaya biemblan be donga men tutele bisona di nyamse mongele masu di sombo ya somo buka di mene di bolane bwanga tete abodi no biso tongwe na ealao na diwele osabangane milema masu diwele otatamo la kwate tatamo nika ya prande kwa na di be epenye na milema masu misi sebe to bambe nje na misanga meno o bene nyenyina abandolo to jongele la bobe di pulande po janga me ojokwa o bongwa mlema mwasu o mbadini ma suele biso na di jongele disi solo di we di pete solo disi ja disi sikime disi bolamo epolo oele ya mwanga bona tete na bona yeye yende bwemba bwasu babunyate nje peye na tete momena bile no biso obola nyana Yesu obeledi bao akwalisane bisona
yene be mutaiwite msonje nde nunyina numumbwe na nyongi ausa nika ya plande kwa lana to teta jongele edonga mene o nongobe kariuse ebanja ebola bobe emabotiande na jongele la bobe o mlemle mwa janda nde mo Yesu atano akwalana seto nje masole biso tete nde yabwe biso nde njena emabuse yana njena emabuse ya wande biso o mulema jana ne so biso momene abandolo na diwele otata nyilima masu sabanganemo na dibanganemo unjene tenge longe ngoso ata kwalana anane mongele mabubi manu dibangu anane mongele mabubi ala na ikwada boso kwalana monde melimba bona tete na bona yeye jana ne mongele mabubi bwanga bwende ujalatane na luba tungya na yala uye keitenge yena imomelepe biso mune mudio Filipina disi nongo mtaka onyola tolambo ibanja mtaka ma yuki setetin nde tonje di mabwano nyongi dibise motete tungya na mka disoso medi nde na bulala masoma nde msango mwa tete mwena mbuki di bielese mende kotele mongele masu na mlima masu o Kristo Yesu abandolo bwanga undene pebo muka jalatane na tete tona miso di masu ndena yeke tenge motasunya tete awele beka ponda mpuli mwa motete momene ongwane biso obi atata mulema mwasu tongwe na ealao nde na tata pemoni kamene o Kristo Yesu sangu amen na mabolande owa masoma awa Yehova luba nyabundea nyena nyabidi biso ewe ibon bwa wenge nyabi ape biso yene yala imatutele biso na di tate mlema masu buka mambo mese ebanja otende lunge di mabusano ongwane biso ojali aninka kampuli mwasu mwanjiba ndena bolangese yena etenge na ninka iwele ube leye biso ojali ealango na monde be biso mnyenge buka mambo mese ndedikasa nepe owa bwimba bwa lunge bumabile biso ojo kwa be penye onyola mlima mwasu masosme owa tete na ninka ibe jabi ala mikusa na bana banyuwe milima mabu milokome ombasa nedimongo kapoka njimu na nyidibe amabeno mama yango masosme owa tete onyola mamboa masu onyola una masosme owa tobo ya wa momene o londe mo na jemi alongo o dinala Kristo Yesu na jokwe be uten mlima mojo ngele diwona ndo tipo na kwa la sonanje ate onyola mwemba mongo mwemba mwena ubukino tungya na mayama Kristo dena koma wela mudi musangi asango sangi se mulema ma mwemba mongo sangise mulema ma mwemba mongo tete sangise mulema ma mwemba mongo na bilungi bao bibende bilungi biben mulema kaponda kwa lale alango o dinala Yesu Kristo ya weselena mutike ben polo lo mwalunge awanu masenge mkange di ponyo lange di yese
odna la tete mna na ndim sanginde na makwaneno owa na bolala owa masoma. Amen.